No. A si ahcun kan caan a tling cang caah caan kan thawk hna lai. Tuzaan caan ah hi bantukin thlacamnak program ah a rak chuakmi zumtu, zultu, nu le pa u le nau vialte nan cungah kan i lawm tuk. I hiti bantukin ram le miphun caah caan pek in nan rethei nan ba sihmanhsehlaw caan pek in hiti bantukin nan rak rat tikah hin kan i lawm taktak. Pathian tu nih daihnak le hnangamnak in lam in hruai ko hna seh. Hi tuzaan kan program hi hi dot hnih in a si lai i a dot khatnak cu hika hin kanmah thazaang i laknak le cunin thazaang i peknak a si lai. Cun a dot hnihnak ah khan atu dothlennak ruangah nunnak a liammi vialte upat peknak le mah dih hnu ah tantakmi chungkhar vialte ram le miphun le hi Kawlrampi caah thlacamnak kha kan von peh te lai i mah te kha si lai. I kan program hi a sau lai lo, a tawi te si ko lai caah khan kan zapi tein thinlung hram zei kan ti lai, thinlung biatak tein hin program chungah kan i tel khawh nakhnga kan sawm hna. Bible ca ka van rel ta lai. Joshua dal khat caang kuanak. Sorry, Keimah nih ngaithiam nawl law kaan kan pek van a si lo remh mei? la. Thawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Hi Baibal cacang te hi Moses nih Joshua sinah a chimmi a si i Moses chan a van dih lai ah Joshua nih Israel miphun hruai ding ṭuanvo a van ngei. Mah tikah amah le mah ai zoh tikah mino a si. Ah, ka si kho hnga maw aw? Zeitindah ka tuah hnga aw? Zeitindah ka hruai kho hnga maw? Hnga aw tiah lungrethei in a um lio ah thazaang pekmi bia te a si. Kannih zong atu hi a dik lomi, a hmaan lomi uknak ṭhalo kan doh thluahmah. Hriamnam kan i tlai maw, tlai hlah, nemnak in kan doh thluahmah. Thlakhat leng a si cang, an ba tuk sual cang hnga maw aw Hakha mino pawl hi an ba tuk sual lai ti ka phang tuk natein nikhat hnu nikhat kan thazaang a ṭhawng chin thluahmah. Cucaah hi Baibal ca te hi ka zoh tikah atu kan ton cuahmahmi nangmah le keimah kan nunnak te he ai lo tuk. Thazaang kan i lak ṭhan lai. Thaw ngai le ralṭha ngai in um peng ko. Cun a bet chapmi cu zei a si? Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Ei palek pawl nih an kan kulh ka thinphang tuk timi zong kha kan lonh cang lai. Na thinphang hlah, na lung zong dong fawn hlah. Ah, thlakhat a si cang hi kan tei hnga maw aw cu aw kha a dongh tiang kan kal ding a si caah khan lungdong lo tein kan um hau. Cucaah ṭhawng ngai le ralṭha ngai um. Na thinphang hlah, cunin na lung zong kha dong fawn hlah. Zei ruangah a ruang a um? Zei ruangah a si ti ahcun na kalnak, na umnak hmun kip ah Bawipa Pathian nih an telpi caah a si. Cucaah nihin ni dothlennak cu thinhun lung in, thilin lung in kan tuahmi a si lo. Pathian i bochan bu tein kan tuahmi a si caah hin kan tei hrimhrim ko lai. Thil hmete kan tuah zongah Pathian he hram kan thawk. Zeitluk in dah a nuamh. Harnak kan ton lio ko zongah Pathian sinah thla kan con ko cu aw. Cucaah tuzaan zong hi a hmaisa bik ah kan nunnak kan i ap hna lai. Hmaisa bik ah Baibal ca ka rel lai i ka relmi ah khan nan ka zulh lai. Nan ka zulh dih tikah kan nunnak kan i ap hna lai. A hmaisa bik ah Bawipa, nihin ni tiang lam na ka hruaimi cungah kai lawm tuk tiah Pathian sinah lawmhbia kan chim hna lai i Bawipa ka nunnak dihlak hi nangmah sinah kaan pek i nangmah nih ka hruai law thazaang ka pek law hi dothlennak pi hi a dongh tiang in kai tel khawh i thazaang ka chuah khawh nakhnga tiah kan nunnak kan ap hna lai ti. Cucu a dothlatnak a si lai. Baibal ca ka rel lai i ka relmi hnu ah khan zaangfahnak tein ka hnu ah rak ka zul law. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhrin lakah a ka bawhter. Dinhmun tipawng ah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa, zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Hika zawn te ah David siangpahrang pa nih a nunnak a lam thluan ah ai fiangmi cu bawi pakhat ka ngei ti kha si. Ralkap bawi si lo, hramhram in ukmi khongton uknak sung kha si lo. David siangpahrang pa nunnak chungah ai fiangmi cu bawi pakhat lawng ka ngei, zungzal a nungmi Pathian bawi kha si. Cucaah mah bawi he kan kal ṭi ahcun a muih taktakmi horkuang ka kal zongah ka ṭih lai lo. Zeicahtiah a tanbo le hika hin ṭhiangṭhunh nih ka hna an ka ngamhter tiah a ti. Ṭhiangṭhunh timi cu tuu pakhat te lam khi lam ai palh tikah khoika dah a kal lai tiah ai theih lo tikah a hngawng tein koihmi phun khi si ṭhiangṭhunh. Tanbo timi cu ralven biaknak kha si. Nihin ni ah Pathian nih kan palh caan ah hin a kan hruai i ral kan tei lo tikah amah nih a kan dohpiak cu. Cucaah Pathian sinah kan i hrin ṭhan lai. A si ahcun a dir kho vial kan zapi tein kan dir lai i a dir kho deuh lomi kan nu le kan pa deuh kha cu ṭhu ko la te kan nunnak kan i ap hna lai i tunai ka chimmi a pakhatnak ah Bawipa nihin tiang lam na kan hruai caah kan i lawm. Bawipa ka nunnak hi nangmah sinah kan ap ṭhan. Thazaang ka pe, ruahnak thar ka pe law hi dothlennak a dih tiang thatlung tein le ṭhawng tein ka um khawh nakhnga tiah kan zapi tein kan nunnak Pathian sinah ap hna usih. Thlacam ṭi hna usih. Dawtnak Pathian, kannih kan Pa, tuzan caan ah na sinah bawmhnak in thla kan cam. Bawipa, nangmah lawnglawng hi Bawipa kan in bochan i nangmah lawnglawng hi kan caah suttung na si. Bawipa, ral tampi kan ngei sihmanhsehlaw Bawipa na thiangṭhunh le na tanbo nih Bawipa kan hna a kan ngamter i nangmah lawnglawng hi Bawipa kan bochanmi a si. Tuzaan caan ah hin Bawipa thakhat chung uknak ṭhalo Bawipa kan dohnak ah hi dothlennak ah hin nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai caah Bawipa kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa minung kan si caah kan thazaang a der caan tampi um. Bawipa nangmah nih kan ṭhawnter. Kan thinlung Bawipa a zor caan tampi um, nangmah nih kan thinlung kan ṭhawnter. Bawipa kan khuaruah a dongh caan le a pit caan tampi a um, nangmah nih Bawipa kan khuaruah zong hi thaw rak kan chuah law khua ṭha a ruat kho i thil ṭha a ruah khotu kan si khawh nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian Kawlram sining pi kan zoh tikah Bawipa a caan caan ahcun lungdong a fawi te ko. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein Bawipa hmai kan nor chin i kan ṭhawng chin khawhnak hnga ding caah Bawipa na sinah thla kan cam ko. Tuzaan caan ah hika hmun ah a rami na fale vialte hna nangmah nih thluachuahnak pe hna. Daihnak hnangamnak in lamhruai ko hna. Bawipa nangmah lawnglawng kha kan in bochan i nangmah sin lawng te ah hin kan rak panhnak cu a si. Bawipa, hika ah a ummi na fale vialte hna nunnak chungah hin daihnak pe hna. An pumsa ah hin ṭhawnnak chap hna law, an thinlung ah Bawipa ṭhawnnak pe hna law, an khuaruahnak ah hin Bawipa khua ṭha a ruat i Bawipa thil ṭha a ruah khotu an si cio i Bawipa hi dothlennak a dongh hlan lo, tei hlan lo Bawipa thazaang tlung tein a cawlcang khomi kan si cio nakhnga nangmah sinah thla kan cam. Tuzaan kan program vialte zong nangmah kutcak chungah kan in sanh. Khamtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka zapi tein ka ṭhu hna lai. A dot hnihnak lei ah kan kal lai i atu cu ka hin phayawng nain tete kha kan van van hna lai i mah lio te ah Katie nih a kan hruai lai i hla pakhat te kan sa ṭi hna lai. Kan zapi tein kan sa lai, amah nih khin a kan sakpi lai i So sia sawng in in ni ya tui tuah timi te kha si lai te. A si ahcun te kan zapi tein dir ko hna usih. A khi dir a cat lomi kha ṭhu ko mu. A dir khomi mino paohpaoh kha kan dir hna lai i phayau nai kan van hna lai i zaangfahnak ten mei rak kan hmih piak ta ulaw. ကြေကွဲစရာများကြုံတွေ့နေတယ် Kan live kan thiam lo cun kan theithiam lo. Yeah. Fiang lai a fiang lo maw? Siacun kan rampi hramhram uknak le uknak ṭhalo doh ruangah nunnak a liammi, a nunnak aa pemi vialte hna upat peknak ding caah kannih kan i thim hna lai i dai tein minute pakhat chung kan i hna lai. Atu cu thonginn le hmundang ti bantuk ah tlaihkhih a tong i hren a tonmi vialte hna caah kan lung tein thla kan campiak hna lai. Hakha zongah tlaihkhih a tongmi an um rih. Falam zong an um. Hmun kip ka kip ah atu hi mino tete tampi thonginn chung an um. Hnangam daihnak an hmuh khawh nakhnga a rannak in thonginn in an chuah khawh nakhnga ding caah kan thinlung tein thla kan campiak hna lai. Dawtnak Pathian kannih kan Pa, nihin ni ah Kawlram pumpuluk chungah Bawipa dothlennak ruangah cawlcanghnak ruangah hramhram in tlaih a tong i hramhram in tukvelh a tongmi an zapi te caah tuzan caan ah kan thinlung dihlak in na sinah thla kan cam. Bawipa, minung an si ve caah an lau caan a um lai, an thinlung a rih caan a um lai i Bawipa ruahchannak a dong bantuk in lungdongh caan zong an um ko lai. Bawipa kan Pathian, nangmah nih umpi hna law, nangmah nih daihnak pe ko hna. Bawipa a rauh hlan ah Bawipa an chuah khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Bawipa an sual ruangah tlaihkhih a tongmi an si lo. Dinnak le ṭhatnak caah ral a do i tlaihkhih a tongmi an si. Bawipa nang cu a dingmi hna thluachuah a petu na si i a hmaanmi lam a ṭanhtu pawl caah Bawipa thluachuah petu Pathian na si. Cucaah Bawipa nihin ni ah thonginn ah a um i tlaihhrem a tongmi kan unau vialte hna nunnak chungah thluachuahnak um ko seh. Daihnak hnangamnak um hram ko seh. Lungṭhawnnak um ko seh. An tonmi thil ruangah Bawipa lungtong loin hmainor chinnak thazaang an ngeih khawhnak hnga na sinah thla kan cam. Bawipa kan thlacamnak hi kan theihpiak ko. Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Si ahcun thlacam kan kan pe ṭhan rih ko lai. Ah nan ba tuk sual maw nan dirmi? Okay. Ah Thla kan cam ṭhan lai i atu kan cam dingmi cu kan Kawlrampi a rauh hlan ah thlennak taktak a um khawh nakhnga ding caah thla kan cam hna lai. Cu lawng si rih loin federal democracy kan i tumhtami kan hmuh khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai. Cun kan ral a simi ralkap pawl ca zongah thla kan campiak hna lai. Kan cam dingmi cu an nunnak, an thinlung, an khuaruah nih hin zeitluk in dah mipi sining hi a tak in an hmuh khawh lai, an i thlen khawh lai timi caah khan thla kan campiak hna lai. Cucu Jesuh Khrih nih nan ral va daw hna u, an caah thla va campiak hna u tiah a kan timi a si. Cucaah anmah an ralkap a minung kha kan huami si lo, an thinlung put le an ruahnak le an cawlcanghnak le ningcang kha kan huatmi a si. Cucaah an thinlung an i thleng kho i ralkap pawl zong CDM ah an lut khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna lai. Cun a pathumnak ah CDM a lutmi vunṭhan vialte hna atu hi lahkhah a ngah ti lomi an tampi. Chungkhar in a sui ah quarter pawl ah um khawh ti loin ṭhawl a tongmi zong an tampi cang. Palek tampi cu a hmuhṭuai ai tel caah himnak ding caah a lemi a zaammi an tampi. Cu vialte hna nunnak chungah himnak, daihnak, thluachuahnak um khawhnak hnga ding caah khan thla kan camṭi hna lai te. Atu cu zalong tein aw thangpi in thla kan camṭi hna lai te. Kan zapi tein thla camṭi hna usih. Dawtnak Pathian kan nih kan Pa tuzaan Bawipa na sinah in thla kan cam. Bawipa kan nunnak hi nangmah ta a si. Kan nunnak hi nangmah nih sermi a si. Nangmah sermi minung kan sinak langhter. Bawipa nangmah Sihmanhsehlaw Bawipa minung kauhnak sualnak kan sining Bawipa, hi Kawlram mi thisen luannak a um ti nakhnga lo ding caah le Bawipa kan Pathian nih uknak ṭhalo pi hi Bawipa an khuaruah le an lungput vialte cu ngai i mipi a tuar dingmi le mizapi hna mizapi lei ah a dir khomi ralkap Bawipa anmah lunglawm tu a kan velhtu palek le ralkap vialte hna nunnak chung zongah mizapi an hrum ainak hi an thinlung chungah a caam i cu nih cun an nunnak hi a thannak hnga ding caah Bawipa na sinah bawmh hal in thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin CDM ruangah Bawipa umnak hmunhma ngei ti loin Bawipa lungretheih a ummi an tampi. Bawipa cu lawng si loin pawcawm kawlhawlnak caah lungretheimi an tampi, thinlung a kekkuaimi an tampi. Hnemtu nangmah rung si law thazaang petu zong nangmah rung si ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, tuzaan kan thlacamnak hi kan theihpiak law, Nangmah nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko tiin Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Siacun a donghnak ah thaizing program le a tang rihmi program ca thazaang kan i la lai te. Pumpak ca ti ah kan thla kan cam ṭi hna lai i Thaizing lei in kiptu lei in kan cawlcanghmi ah hin kan thazaang a duai nakhnga lo, kan thinlung a ṭhawn chinchin nakhnga ding caah Pathian sinah kan i hrim ṭhan lai. Tunai Baibal ca ka rel cang kha mu. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Pathian nih khoika na umnak hmun paoh ah an umpi caah a si. Cucaah mino pawl thazaang i lak usih. Nan ba ko lai. A caan ah Facebook pawl nan van kau tikah hin nan lungrawh caan le nan lungdongh caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein i hnek bu tein kal ṭhan rih ko seh. Thaizing zong mibu tampi in kan inn aa kan piah ṭhan rih lai. Zei ruangah? An kan tlerh i an kan ṭhih ruangah a ṭihmi miphun kan si lo. Tlerh ruang i kan rak ṭih tukmi hi dong cang seh kanmah generation ah. Generation Z pawl upatnak kan pek hna. Zei ruangah ṭihphannak nih a kan tei kho ti lo? Kan thilin ruangah si maw? A si lo. Kan thinhun lung ruangah si maw? A si lo. A ṭha lo tiah kan theihmi kha ṭhatnak in kan lehrulh a hau cang caah a si. Khrihfa bia in kan chim ahcun kan zumhnak kha kan tuahsernak ah Generation Z pawl langhter cang ko hna usih. Nan lungtling maw? Okay, si ahcun zeizong vialte hi kannih cu Pathian ah hram ai bunhmi kan si caah Bawipa thazaang pe. Chungkhar a ngeimi nan si ahcun ka nu le ka pa thazaang pe hna. Ruahnak thar pe hna, thinlung thar pe hna, kei zong ka umpi tiah kanmah pumpak te caah thla kan camṭi hna lai i cun keimah thlacamnak in khan a donghnak kan i hrawm lai i cucu kan program si ko lai. Kan zapi tein pum apnak thlacamnak ngei hna usih. Bawipa na sinah bawmhnak he thla kan cam. Thangṭhat chung a si cang, Bawipa kan cawn cang. Kan ban caan um, kan lungdong caan um, kan sual ding caan zong sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na kan umpi zungzal i nangmah nih na kan kalpi zungzal. Bawipa thangṭhat le zarhkhat chungah hin kan lungdongh caan tampi um ko, kan thabat caan tampi a um ko. Sihmanhsehlaw na Thiang Thlarau in Bawipa ṭhawnnak na kan pek. Minung kan zor sual lai ti kan ti lio ah Bawipa tampi in mino hna an rak chuak i Bawipa uknak ṭhalo donghnak hnga ding caah Bawipa an nunnak tampi kan rak chuak. Bawipa na sinah kan i lawm tuk. Na min zong kan in thangṭhat. Kan nunnak a hrampi na si. Fapa Jesuh Khrih in na kan tlanh i Thiang Thlarau in lam na kan hruai. Bawipa kan i lawm, na min kan thangṭhat. Bawipa, cu lawng si lo hika hmun ah a rami na fale vialte hna hi thazaang thar pe rih hna. Cheukhat cu Bawipa, nu le pa ruangah lungre theimi zong an tampi. Bawipa, nu le pa hna thinlung chungah rianṭuantu nangmah rung si. Lungsaunak ruahnak thar a petu nangmah rung si law. Bawipa kan Pathian fale hna kha ṭhatnak lei in a chim a cawnpiak kho i lam a hruai khotu an sinak kha sinah kha kan ṭhat. Bawipa mino vialte, Bawipa kan caah thla kan cam. Bawipa thlakhat chung an cawlcanghnak, an pum an i peknak hi Bawipa kan sunglawi taktak a si. Nangmah thawngin a si Bawipa, nangmah nih ṭhawnter rih hlah. Ruahnak thar pe rih hlah Bawipa, ṭhawnnak pe rih ko hlah. A bik in Bawipa front line ah security a kan hmunhma a kan lakpiaktu kan nau le vialte hna nunnak caah thla kan cam. Bawipa miralṭha an si. Kan caah kan hero pawl an si. Bawipa a hmailei ah security ṭuanvo lak in Bawipa ṭuanvo a lami kan nau le vialte hna nangmah nih ṭhawnnak pe hna, fimnak pe hna, damnak ṭhawnnak pe ko hna. Bawipa cu lawng si loin. sang le veng kip ah ṭuanvo a lami mino upa vialte hna zong ṭhawnnak pe hna, cahnak pe ko hna. Mino an zapi tein Bawipa ṭhawnter hna. An lung a dongh caan tikah Bawipa ruahchannak thar an hmuh khawh nakhnga Thiang Thlarau Pathian nangmah kan in bochan. Nikhat hnu nikhat in ṭhawng chin lengmang in Bawipa kan nunnak le kan sining langh chih in Bawipa zeitluk in dah thil ding kan ṭan i thil ṭha kan ṭan timi kan langhter khawh nakhnga thluachuahnak kan pek. Ca tampi minung phung ahcun thla a van rau deuh i minung hi Bawipa kan tlawm chin lengmang i kan tha hi a dor chin lengmang. Sihmanhsehlaw tutan ah hin Bawipa nangmah lamhruainak thawng tein nikhat hnu nikhat kan karh. Nikhat hnu nikhat kan ṭhawng chin lengmang Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa kan i tinhmi kan phanh hlan lo nangmah bawmhchannak kan herh rih. Nangmah sinin ṭhawnnak kan herh, thazaang kan herh, fimnak, thiamnak kan herh. Nangmah nih kan hruai rih ko. Kan rampi hi damter, kan mino vialte hna hi damter ko hna. Kan nu le kan pa vialte hna hi damter ko hna. Tuzaan caan ah hika hmun te ah Bawipa minung hi zat kan i but i na sinah thla kan camnak hi kan theihpiak law Bawipa nangmah nih thlennak taktak hi kan ram ah kan chiahpiak ko. Kan kir lei zongah him tein kan kir i thaizing lei cawlcanghnak zongah lungtho thanuam tein ai thawh khomi kan si cio nakhnga lam ṭha kan hruai rih. Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Nan zapi te cungah Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Amen. Zaangfah tein mino pawl nih khan ṭhutdan fimkhur an bawm ṭhan lai u law ṭhutdan le muka zong an van dil lai hna zaangfah tein. A siang lei bia kan rak chiah chiah hna lai. Cun a tang mi tlangval zong zang na mai le nu ka lawng si he kan bin bil zong na lai zak ka tu. A lawng zong ma bi zong na chik te bi zong na. He hi nan tin cuahmah lio si. A laifang nu ka ka van lawng cang. Kuku, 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 kuku. Cun nu le nu ka ka ta te Tin chol lo ma? Ya, har ba. Nan tin chol lo ma? Ai tun tong te la. Hello, the Shin Post kong zohtu thazaang petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ee. Hi vial hin kan live kan ngol ṭhan lai. Zing lei ah na tong ṭhan te hna lai. Mangṭha chun ṭha dih u law.